Horas madihita sa luhut na, taparadima rohana pikirata lato mangihon hata ni debata, martang yang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramuti ati-ati doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hata, tatagi homma hata ni debata nagabi tupu jamita, di Minggu Misericordias Domini, tanggal 1 Mei tahun 2022, di sian buku pesalmin biddu napapaton, mabukasan ayat na baduahon, rodi ayat sia, songono marirok disi. Saya alusi maau ale dipatani hati koraku, ia hujouho, jala palubang au jupa hagogotan, asi maroham diau, jala tangi humma tangyaki. Ia hamu pinopar ni colma, sadia lilingodo liaro hamu di hasahalauki, sadia lilingodo haholongan ni rohamuna naso hasia, jala dioromuda gabus. Unak soboto hamu, marhasurungado di bahe Jahuba, aka hasianna, matua ditangi ho Jahuba do, molu hujo ibana. Holso kamu hiyamma, asa unang daputat dusa, marhusari maruhamuna, dungro di podomak kamu, asa sonak kamu. Pilih kamu ma pilin hati goran, jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Lado aka namadok, tung isi ma manupakko na rin katuhita. Alaya li Jahoba, saya pasodakko ma tuhami sodang ni bohim. Gumurang dula serohakko dilihokko, siya dinasida dihamasan ni kotilon, eme dohot anggur na gabi situtu. Sonang duao hupapiak huhut mamit todnok, ay sasada hodo ali Jahuba pasonangao maringanan. Iru sahat na. Nagabi, topik ni jamita dimingkut tasarariyaw nima marhaposan tu Jahuba mahamu. Hawa karungan sapor siyawn, din na mamuhay jamitaon, hupasa maju sada barita taring tu sejarah panorotonon ni Edde di gedung jemaat nomor 26, mampirlah dengar duaku, manang di hata batak bukit de 730 dulu maawon o Tuhan. Ima sada Edde na sinuraton ni sahalak paropuan sian Amerika na marguar Fanny J. Crosby. Sahalak na terbarita do ya si Fanny J. Crosbyon. Tunggudang do Edde huria na ginuriton na. Nakpiba na sahalak na hurak si palolong. Aledang manudati rohana lahaw patupa akka nauli marhiti-hiti akka pakubasyon ng paredeon. Di sada tiki porhat maiban tu sada lembaga pemasyarakatan manang tu rumah tahanan inganan ni akka natarhurung di penjara. Di sini patu pemasada pertangyangan. Jala laos si Fanny J. Crosby ma na marjamita di si. Pasahat to barita nauli. Alay dada holang marjamita ibana di si. Bersata hi di bahan ibana do songon na marsirarian. Diskusi do akan natarhurungi. Mandaringoti puhado haringgosun nasida martangyang. Jala puhado dihanguluhun nasida do tangyang nai. Dungi arong masahalak siyan na tarhurungi madok songonon. Ia au tung huhilalado pardusa na sumalid duaw. Tung macedok dudusaki. Hasetong na dakta ma au romad dapot to tuhaki di bagasan tangyang. Alay hurajumi dong tung rekok do diaw tuhani. Ido alana di ganup tangyaku saya huruk do tuhani. Ali Tuhan Yesus si balua bigi matang yakon unang tadik ko naw saya topot ma awon. Hama karungan dino bigi hatay tung mace hona sututu maturuhani si Fanny J. Crosby. Siala tung mace sirek doruhani si partangyangi mangido di bagasan tangyang na.
Ia tangyang ni si partangyangi toktong may manginona tu bagasan rohani Sifani. Sahat rodinang mulak ibana tu jabuna. Tung sahat ibana di jabuna hamba karungan dibahin ibana masada edde. Marujahan sian hatani tangyang nakanin. Dibahem majudulna mampirlah dengar doaku. Dulu ma awon o Tuhan. Hama karungan ia eddi manggobarhon songo dia hasitong na sahalak na porsyay naik ko martangiang sian roha na marsitutu mangidoho tu Tuhani. Dulu maawo Tuhan bigi maanggukon rodo ho tuak karungan topot ma nang awon. Damang dinang dongan sa porsyaon ya hata na tarsurat di bagasan edde sa setong na ima gabesada gubar na sejojot tapakilalahon di bagasan ulut taon. Lumubi ujugali hita mangadubi ragam niya karsak hamaulon daktabu to be sabban daktabu to be tu dia hapiahanda daktabu to be tu dia hita lahu makalakka dangarong nabuhi tapangasahon dangarong nabuhi tarpatupa hita yasoholan martangyang yasoholan makirim dialus di debata marhiti tangyangi tutu tungsoy na malasirohatta molo ditangihon debata tangyaktay. Hamwa karungan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhatta Jesus tung sadala sirohado molo ditangihon Tuhan itangyakta. Dang hapalang lasirohatta molo ditangihon debata tangyakta. Ia dingulut taon tung namaragam dua karumang ni pangiduan. Rahasian sudina akan ada pangiduhuni searong dupe na sumaralus tangyakta. Nunggaliling ra semarsiyoho tita marlopit tangan mangiduho tu debata di bagasat tanyaktay alay pos marohata wa karungan say alusan ni debatado tanyaktay hobbartu partikian na hobbartu halihetan na. Laus ima na naing rimangotta marhidaturpu jamita di bason. Ima taringo tu parpesalmen na patuduhon poshirohana haporsyon na tu debata Jehovah. Ya pesalmen bidu na papatonon ima sada tangiang ni parpesalmen ima Raja Daud tangiang na marumang posiroha na patuduhon hasonangan di rohana dohot hadamion di bagasan ati-ati ng pikiran na uju mangadupi akahamolon di bagasan nguluna. Di sasudi akahamolon na masay tung marsitutudu ibana majuhon guarni Tuhani. Uju mangadupi ragam ni akahamolon ni dang adong na niluluan ni para pesalmen ya soholan mangalului di bata Jehovah. Jojo do para pesalmen to di bata alanunga di pakilanahon ibana sungguh dia di bata ng mga lehon halawaon dohot lasiroha tu ibana siyan hamasa ni gotilon eme dohot angkor. Jala saluhut akarong masay tukdui patuguhon haporsyaw ni parpesalmen pabuha di batado na manangihon jojonay. Habakarungan sa porsyaon posirohan ni parpesalmen ido na manahugu ibana asa totong margugo mangadupi akapabahenan ni musuna. Nakpitong gudang akaparsorion na nilupan ni ibana di bagasang ulunay alay dang marhiti muruk di palasun ibana hatakangon ni musuna. Gariyara tahe di do ibana do holso hukamu hiyama asa unang dapotan dosa. Saya di apo ya parpesalamen do nasida asa buhi di jamot do nasida dirina asa unang madabu tu bagasa dosa. Las didokdo marhusare maruhamuna jala di pasahak ma pilihan na tutuhani. Hamwa karungan sa porsyaon hobartu guardi minggutta sa radion misericordias domini na marlapatan gog asiniruha ni Jahubado sa doktaraon. Asa marhiti turpu jami taon di paingot parpesalmed duhita sa luhut na pabuang ulod taon tung situtudo diguhi asiniruha ni debata. Turiko do rajumatta pabua iya suadong asiniruhan ni debata dang tagamon mangulu hita songo sinuhain. Dang tarsirang asiniruhan ni debata siyang ngurut taon
daragam gulbit ni akan masa dihitabi. Nakpi ujo na mangula siulaw pehita, ditiki na mangulun pehita, sa totong di si jupang asiniruhan ni dipata. Diragam niya karamasa di ngulut taon, tila siruha ng arsak pe, sa totong di si mian asiniruhan ni dipata. Asa mananga hape na masa di ngulut ta, sa totong di si mian holong setia na siya dipata. Alani, songon halak na porsiya di Tuhani, ikon postor hatta, huhut makirim holat tu dipata, na mga lehon asin ni rohana na si totong ibaru si ganupari. Dipata jahubado na totong mga lehon na dubinggad di ngurut taon, jala iba na doon na pasikopon sa luhut na rikok di ngurut ta. Siya manugot sa hak tubudari, siya ang ganupari, minggu bulan naktaupe, saya di usia hod di bataro di si asin ni rohana. Dang dukya di paluas di bata, masa baru human na supatot tungulut taon. Nakpinian, na ikotamaro hita ho na uhuman ala ni dosay. Aleta kasto nung nga tahapursyay, nung nga tapakkilalahon, pabuwa nung nga di sesa ito hatay, dusatay, marhiti-hiti, panubusyon ng Kristus, dihaw pinorsilangi. Damang din ang dungan sa pursyaon, las marhiti, pakokopo ni Kristusi, takas matayda, holong ni dipata, na sumurong. Nuaik pe ikotarazumi dong, pabuwa nasa na adong di bagas ang ulut taon, nasa nang tahilala di bagas ang ulut taon, marharuad dui siyad dipata. Asa mulu nuaingon marhasonanga kodo ripem, nanganak komu, ingot ma saluhut nay, siyan asin ruhani dipatado. Alani i, manduk muliati maho tu dipata, jala setotong maho marhaposan holat tu dipata jahuba. Alay, mulutung nuaing, arong siya tunga-tungatta, na marukil di tunga-tunga ni parsarepion na, hinarohon niya ka parsalusiyan, duhot-dunga saripem, nang duhot niya na komu, nangakahamor di paranguluan si ganupari. Suang-songoni na marukil, ala ni parsahiton naso marnamalum. Ingot ma, disipe, jupang do asiniruhan ni dipata. Di bargugui duho, di dungani duho, la mga rubi, saluhut na masa dito ng atong aningulum. Atong ditikyon, songon parpasalam ini, ingot ma, marhaposan holat to dipata. Ingot ma, majuhon guarna na badiyay. Hamak karungan na hinahulungan di bagasan ng guar ni Tuhat ta Jesus, mulu tapayutihut do siyan akan natarsurat di buku na badiyaon, tung matsegudang do akapabahenan ni di batana sumurong. Na sa totong manangihon, jojo niya ka na majuhon guarna. Ujo di parhado ba na misir hala Israel, ditangihon di batano jojo na sida. Ditongos masimu sa laupalahon pang sunay. Suang songoni, di na jojo si Hanna, mangido asiniruhan ni di batado ibana. Jala ditikina, ditangihon di batado jojo na. Dungi, delehom matuibana, sa dadanak bawa, di bahem magwarna, Samuel. Suang sunitong nang si Daud, di parsurin na mas to ibana, uju dilili si Saul ibana, diodam si Goliat ibana, jala dilili si Absalom ibana, sa ito Jehovah do ibana mangalu-alu, marhapurusan holat tu di batasabing, jala di partikyan na, di palua di batado ibana, siyan ragam niya ka hagugutani. Suang soni nang di badan ni baru, ragam do di bahay Tuhat ta Jesus, mga lusi jojo niya ka naromad dapat to ibana. Sa halak siya ni, na marguar si Bartimeus, ima nahurak si malolong, jojo do ibana di guar ni Tuhat ta Jesus, mangido asin ni rohana. Jala ditangihot Tuhat ta ido, jojo na. Dilihod do hamalom ti ibana, jalabuy ibana mardida, di pagasan hati uron. Hawa karungan, morutung buhay Tuhat tay, manangihon jojo na sida. Toto sahali, na buhay dutong ibana, manangihon jojom, di partikya sinuengon. Manangahapi, naradido sa luhut na'y
jarupan ni dipata. Alani i hapor siya'y mahuwaso di tuhatay. Atong hamu karungan sa porsyaon, Roma hamu tuadupan ni Jehovah. Ju homma guarna nabadiyay. Dok ma di bagasan tangyangmu. Se alusi maawali di batani hati kuraku. Ia hujuho. Jala palubang ngau jupa hagugutan. Asima roham diau. Jala tangi homma tangyaki. Huhu mahapusi hatan itu hatta. Natar surat. Jerome 10 ayat 10 tulu. Ay maluado ganup nama ju guarni Tuhani. Atong hama karungan ju homma guarni Tuhani. Jala manotong maho marhaposan holan tu Jehovah. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan di bata Jehovah mau liati ma dia sini ruham nasa di patong ko tunguru nami ganup bersada-sada. Si amasima ruham dihami. Tangi humma jojo nami tuho. Ramuti maruhan ang pikiran nami. Asa setotong porsia. Holat tuho ali Tuhan di bata. Para si rohan na sumurung. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus si baluhami. Si ramuti masaluhut. Akaruas ni huriam. Na tumangihon jami taon. Na makasiholi ragam niya kanauli dadingkan. Diragam ni sihon ni rohan na sida. Salihom ma na benasita ni rohana, hobbar tuasa ni roham, songon panarehom mulihami. Hodo Tuhan Yesus Kristus, si baluan ni guru namion. Satangi hom matangyang namion. Pilu si magwar mo na sunbadiyay, horo sa liling ni liling na. Amen.